bicho atrás. Abamos edivela. Abaikun. Abamos jule edivela. Abamos jule bicho atrás. Abamos edivela. Abaikun. Abamos jule edivela. Abamos jule bicho atrás. Abamos edivela. Abaikun. Abamos jule edivela. Abamos jule bicho atrás. Abamos edivela. Abaikun. Abamos jule edivela. Abamos jule bicho atrás. Abamos edivela. Abaikun. Abamos jule edivela. Abamos jule bicho atrás. Abamos edivela. Abaikun. Abamos jule edivela. Abamos jule bicho atrás.